صلى الله عليه وسلم. Tamezwarut, amek iɛedda, nwala أن النبي صلى الله عليه وسلم ilul-d يوم الاثنين 12 من ربيع الأول, deg useggas umi qqaren عام الفيل. عام الفيل, semman-as akkagi Qurayc, xaṭer-nni usan-d s kra n lfiyala, wwin-d lfil si lǧiha n Lyaman u Lḥabaca, i wakken ad hudden Lkaɛba lmucarrafa. Mbeɛd Ṛebbi ɛezza wa jalla yewwi-d lmuɛjiza, yeɛni yefka-d kra ṭuyur, kra n ḍyur akken ifrax, yeɛni rran-ten cetteten ami mmuten irkelli lǧunud-agi d-yusan, على رأسهم أبرهة الحبشي, akked lǧunud-ines, i wakken ad hedmen Lkaɛba lmucarrafa. سمي lḥadita-agi عام الفيل. Akkagi idan deg useggas-nni i d-ilul Nnabi صلى الله عليه وسلم. وقيل أنه ولد, yeɛni yemma-s, amek i qqaren akkagi tura, بدون أب, lab-ines, mačči بدون, yeɛni كان توفي, yemmut baba-s, Ɛebdullah. Llan kra d-yennan belli netta mazal-it deg uɛebbuḍ n yemma-s, llan kra, بعض من ssira i d-yeqqaren yella yesɛa sin yegguren, شهرين. Llan kra k-yennan belli mi yemmut tella Amina yemma-s, حاملة به, yeɛni yella في بطنها, mi yeɛni yemmut baba-s. Mbeɛd mi d-ilul Nnabi صلى الله عليه وسلم, yefreḥ, amek teẓram, yefreḥ mliḥ mliḥ jeddi-s, yefreḥ baba-s, ferḥen yeɛni lɛaila n Nnabi صلى الله عليه وسلم, ferḥen aṭas s-yes, عمه أبو طالب إلى غير ذلك. فكعادة العرب, sɛan yiwet lɛada, ttaken, amek i teẓram, dderya-nsen ar tuddar, i wakken ad sɛun, amek i qqaren akkagi tura, أولا من حيث lǧism-nsen, ثانيا من حيث اللغة, ad d-awin tameslayt iṣeḥḥan. Idan ur ttilin ara di Mekka, ttawin-ten ar kra n tuddar, yeɛni yeffɣen i Mekka lmukarrama. فالنبي صلى الله عليه وسلم tewwi-t Ḥalima من بني سعد. حليمة السعدية, semman akkagi xaṭer هي من قبيلة umi qqaren Bani Saɛd. Tewwi-t Ḥalima ولكي ترضعه, i wakken ad tessuṭṭeḍ-it, والنبي صلى الله عليه وسلم yesɛa, amek i qqaren lɛulama, بعض الأشهر, أقل من سنة. Yeqqim di Bani Saɛd, Nnabi صلى الله عليه وسلم akked Ḥalima Sseɛdiya, tettṛebbi-t, كذلك tessuṭṭeḍ-it, yeɛni d yemma-s. أمه من الرضاعة، وأمه كذلك ذي الكفالة، xaṭer-nni tṛebba-t كذلك Ḥalima 4 سنوات, 4 iseggasen i yeqqim Nnabi صلى الله عليه وسلم di lqabila-agi umi qqaren Bani Saɛd. Wa armi yeḍra umi qqaren حادثة شق الصدر. وهو yesɛa 4 iseggasen, yekcem wis 5, yenzel-d Jibril عليه السلام, yella ileɛɛeb akkagi akked kra n warrac di berra, yewwi-t, mbeɛd iceqq, yeɛni yeldi-yas idmaren-is, yekkes-d, amek i qqaren akkagi tura, ul-is, yeldi-yas ul-is, yekkes-d yiwet lḥaǧa d aberkan akkagi, yenna-yas: "هذا حظ الشيطان منك." I wakken cciṭan لا يستولي على النبي. Wa Rasul صلى الله عليه وسلم mi d-yuɣal akken s axxam, tugad Ḥalima Sseɛdiya, acu i s-yeḍran, tugad, terra-t-id ar yemma-s, tɛawed tewwi-t-id ar Mekka al-Mukarrama. Yeqqim بعض الأشهر akked yemma-s, أرضعته، yeɛni ربما، yeɛni yeffeɣ si الرضاعة، عفوا, tṛebba-t بعض الأشهر, mbeɛd tebɣa ad tẓur xwal n Nnabi صلى الله عليه وسلم, وهي العائلة n Amina bint Wahab, i tṛuḥ ar Lmadina Lmunawwara. Tṛuḥ i wakken ad tẓur, mi d-tuɣal tehlek, temmut di tlemmast n ubrid, umi qqaren Labwa. Labwa di tlemmast n ubrid. فدفنت وقبرها، yeɛni timeqbert-ines, aẓekka-ines, meɛruf wa mechur deg umkan-agi umi qqaren Labwa, gar Lmadina Lmunawwara akked Mekka Lmukarrama. Tella taxeddamt-ines, وهي أم أيمن, i yellan yid-s, tewwi-d Nnabi صلى الله عليه وسلم yid-s mi d-tuɣal akkenni, mi d-tuɣal ar Mekka Lmukarrama, tewwi-t-id yid-s, وهي أم أيمن. أرجعته إلى مكة المكرمة. Ikemmel iɛac aseggas d nnefs تقريبا، فمات جده عبد المطلب. Yemmut jeddi-s. وعمر النبي صلى الله عليه وسلم 8 سنوات. 8 iseggasen yemmut jeddi-s n Nnabi صلى الله عليه وسلم. Iweṣṣa-d uqbel ad yemmet, iweṣṣa-d i wakken ad t-iṛebbi ɛemmi-s n Nnabi صلى الله عليه وسلم, Abu Ṭalib. Yeɛni iweṣṣa-d i wakken يقوم برعايته, yeɛni ad t-iṛebbi, ad t-ikfel, ad s-yefk ayen ilaqen من ماديا ومعنويا من حيث التربية. انتقل إذن النبي صلى الله عليه وسلم deg useggas-is i yesɛa wis 8 ar ɛemmi-s يكفله. U ɛemmi-s iḥemmel-it aṭas, amek i d-qqaren علماء السيرة, illa ma yeqqim d tama n Lkaɛba, yettawi-t-id d tama-s. Wala yesɛa dderya aṭas, walakin Nnabi صلى الله عليه وسلم أحبه أكثر ربما n dderya-ines. كان يحبه أبو طالب كثيرا ويقدمه, u yettaǧǧa-t tama n Lkaɛba, axaṭer Lkaɛba lmucerrafa llan arrac ur ttaẓen ara ar ɣur-s قداسة, xaṭer muqaddasa, yeɛni amkan-nni muqaddas Lkaɛba, ur ttaẓen ara ala lɛibad imeqqranen i yellan ttɣimin tama n Lkaɛba lmucerrafa. Walakin Nnabi صلى الله عليه وسلم ma d-yas ar dinna mazal mecṭuḥ, 9, 10 سنوات, yettaǧǧa-t dinna, u ma truḥ ad t-ḥawzen, yeqqar-asen anfem-as dagi. فأحبه حبا كبيرا عمه أبو طالب. وكان عمه أبو طالب كذلك yewwi-t-id, yeɛni, awal asmi yewweḍ 12 n sna di leɛmer-is, yewwi-t عمه إلى الشام. الشام للتجارة. Yettruḥu ixeddem, yeɛni yeznuzu, yettawi-d sselɛa, yettarra ar Ccam. Ccam, ama d-tiniḍ Filisṭin, Lurdun, i lweqt-nni, si Mekka arami d Lurdun, حوالي 1000 كيلومتر. Aṭas, yeɛni, ila yettawi. Idan yewwi-t من إحدى الرحلات-ines, mi yella yesɛa 12 n sna deg leɛmer-is, yewwi Nnabi صلى الله عليه وسلم di رحلة من رحلات أبي طالب. كذلك Abu Ṭalib yeḍra yiwet, yeɛni, amek i qqaren kagi tura, yiwet lḥerb lfujjar. فالنبي صلى الله عليه وسلم daymen yella akked ɛemmi-s, yeɛni, icarek deg-s, ma icarek ara kan mucaraka, xaṭer yella yesɛa 15 n sna di leɛmer-is. Teḍra yiwet lgirra kagi gar lqabail di Qurayc. Fa Abu Ṭalib yewwi Nnabi صلى الله عليه وسلم, yenna-yak, yeɛni, ula netta iḥekku-d ɣef iman-is, yenna-d: كنت أناول. Yeɛni, la xeddmeɣ d amuqqran akka tura iɛegzan-nni, ccɣel iflac-nni, i عائلة أبي طالب, lɛaila-ines, yeɛni, Bani Hacem. Fa Nnabi صلى الله عليه وسلم, mi yewweḍ kadalika di leɛmer-is, yeɛni, 20 سنة, kadalika yebda yuttajir, ixeddem tijara. Uqbel Nnabi صلى الله عليه وسلم, kadalika amek i d-yusa di ssura, ssira, yella ixeddem, amek i qqaren tura, ikess lmal, رعي الغنم. Yiwwas Nnabi صلى الله عليه وسلم yeqqim akkagi, yenna-yasen: ما من نبي إلا وقد رعى الغنم. Ulac nnabi ur yeksan ara lmal. وربما yella fi ɣar, ma teqqimeḍ weḥd-k, ad tweḥdeḍ Rebbi عز وجل. Ma yella yiwen, am iqqar, yesɛa cwiya lḥanan ar lḥayawan. Nnan-d lɛulama yesɛa lḥanan aṭas ɣef linsan. Ha? Lmuhim, fkan-d بعض الحكم، الفوائد, ma yella yiwen d ameksa. Yenna-yas Nnabi صلى الله عليه وسلم, akk lanbiya ksan lmal. Nnan-as: وأنت يا رسول الله؟ Yenna-yas: وأنا. Yenna-d: كنت أرعاها لبعض من، يعني، قريش، قبائل أو بعض عائلات من قريش، من بعض قراريط، yeɛni, ttaken-iyi-d cwiya ṣurdiyen fell-asen, yeɛni, mačči baṭel, yeɛni, إلى المقابل. فالنبي صلى الله عليه وسلم yeksa kadalika lmal asmi yesɛa 12, 13, 14, 15 n sna di leɛmer-is. Mi yewweḍ Nnabi صلى الله عليه وسلم di leɛmer-is 25 sna, teẓram Xadiǧa tella d yiwet, yeɛni, tmeṭṭut yesɛan ccaraf, i yellan meɛrufa di Qurayc belli d tameṭṭut n nnif, d yiwet, yeɛni, yesɛan mliḥ mliḥ laxlaq, tella ur txeddem ara tijara, netta tettceggiɛ ixeddamen, tessexdam-iten, ad sen-tefk iṣurdiyen, ad xedmen tijara, mbeɛd ad sen-tefk cwiya n rribḥ, ma d-tawi lfayda, ad sen-tefk cwiya Xadiǧa. Akka i txeddem. Fa tesla s laxlaq, ssuluk n Nnabi صلى الله عليه وسلم, fa tceggeɛ-as-d i wakken ad s-tefk iṣurdiyen, yutajir, i wakken Nnabi صلى الله عليه وسلم ad iruḥ ad d-yawi sselɛa, ad s-izzenz, mbeɛd ad s-tefk lmuqabil. فتاجر بمال خديجة, asmi yesɛa i leɛmer-is 25 sna di leɛmer n Nnabi صلى الله عليه وسلم. Mi iruḥ ar Ccam, tceggeɛ yid-s, terra akked-s yiwen uxeddam, d axeddam-is, kadalika d lɣulam, qqaren-as Maysara. Tenna-yas ad twaliḍ ma yella, tceggeɛ daymen yiwen uxeddam, ad twali ma yella ur yukir ara iṣurdiyen-is, ma yella ur yeskaddeb ara. Maysara-agi iwala aṭas n lmuɛǧizat n Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم. Iwala, yeɛni, kra n lumuṛ i d-yettbeyyinen belli Nnabi صلى الله عليه وسلم ur yettemcabi ara ar ixeddamen-nni i ixedmen s iṣurdiyen n Xadiǧa رضي الله تعالى عنها. Iɛeddan بعض الأشهر lɛulama, ur yekfi ara aseggas wis 25 di leɛmer n Nnabi صلى الله عليه وسلم, armi تقدمت لكي تتزوج به. Yeɛni, عن طريق طبعا lɛaila-ines, تمت الخطبة والموافقة, wafqet snat lɛailat, ama lɛaila n Nnabi صلى الله عليه وسلم, وعلى رأس الرسول عمه أبو طالب، وكذلك ɛemmi-s n Xadiǧa, yexdem, amek i qqaren tura, خطبة، فخطبت، فتم الزواج بها من النبي صلى الله عليه وسلم. U leɛmer n Nnabi صلى الله عليه وسلم yella 25 سنة، u leɛmer n Xadiǧa yella 40 سنة. U Xadiǧa d yiwet déjà izewǧen فيما قبل, zzewǧ amezwaru yemmut على ما أظن, الزوج الثاني كذلك, yeɛni tezweǧ uqbel Xadiǧa رضي الله تعالى عنها. Ikemmel akken Nnabi صلى الله عليه وسلم iɛac yid-s, yesɛa-d dderya yid-s, u yeqqar-d Nnabi صلى الله عليه وسلم: لم أرزق الأولاد إلا عن طريق خديجة. Dderya n Nnabi صلى الله عليه وسلم usan-d irkelli s Xadiǧa. Ama ddukur mmuten, mmuten wigad i d-yesɛa, am Ɛebdullah, am Ibrahim, mmuten. Ama tullas ɛacent, syenna i d-teqqim ssulala n Nnbi صلى الله عليه وسلم. Ssulala n Nnbi صلى الله عليه وسلم mazal-itt. Mazal-itt, iwa, ad d-berrḥen akka, walakin llan kra k-inin عن طريق anwa? عن طريق dderya n Faṭima. Axaṭer-nni, amek i qqaren akkagi tura, Nnabi صلى الله عليه وسلم yesɛa-d Faṭima, yesɛa Umm Keltum, yesɛa, yeɛni, tullas-ines, wigi i d-yusan s-yes, xaṣatan wigi i d-yusan s Faṭima, xaṭer Faṭima tesɛa-d Lḥasan, d Lḥusayn, mbeɛd sɛan dderya, akkagi d-lḥan, armi ttwaferqen mbeɛd di lɛalem kullu, akka. Idan, Xadiǧa رضي الله تعالى عنها, s-yes i d-yesɛa Nnabi صلى الله عليه وسلم dderya. Yeqqim akken iɛac yid-s, armi aseggas, armi yesɛa 35 sna. 35 sna, acu yeḍran di lḥayat n Nnabi صلى الله عليه وسلم? أعيد بناء الكعبة. Ɛawden bnan Lkaɛba. Axaṭer-nni lbina-ines yella iɣelli, lǧudran-ines, leḥyuḍ-ines ɛyan, s ugeffur, s lweqt kadalika, fa tettwaɛawed. U Lkaɛba lmucarafa, amezwaru i tt-yebnan d Ibrahim Lxalil. Est-ce que tella zik uqbel? Llan kra d-yennan tella. Llan kra d-yennan amezwaru i tt-yebnan Sidna Ibrahim Lxalil, akked mmi-s Ismaɛil. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. Ṛebbi عز وجل yehder-d, yenna-d belli d Ibrahim Lxalil i yebnan Lkaɛba lmucarafa. Walakin lweqt n Ibrahim armi d Nnabi صلى الله عليه وسلم aṭas, yeɛni حوالي أكثر من 2000، أكثر من 2000 سنة, aṭas. Fa tettɛawad nnas kul merra, walakin aɛawed lmeɛruf di lweqt n Nnbi صلى الله عليه وسلم, asmi yesɛa aseggas 35 sna di leɛmer-is. فشارك, fa Nnabi صلى الله عليه وسلم icarek, yettawi-d aẓru yid-s, yettawi-d kada, إلى غير ذلك, icarek في بناء الكعبة. U mi d-kksen, teẓram yeḍra lmuckil di xemsa, mi ɛawden ad bnun Lkaɛba-agi, Ḥaǧer Laswad. Ḥaǧer Laswad d aẓru-nni i kul yiwen amek i d-iqqar, kul ḥal ttarix-ines, amezruy-ines, yeɛni ttarix n uẓru-agi. Llan kra i d-iqqaren belli iṣubb-d asmi d-iṣubb Adem عليه السلام. I d-iṣubb aẓru-agi. فهو من الجنة. Aẓru-agi, akka i d-qqaren kra. Ur ẓran ara ttarix بالضبط-ines. Ẓran belli aẓru-agi yesɛa azal-is. Walakin amek i d-iqqar Ɛumar ben Lxeṭṭab, aẓru s uẓru لا يضر ولا ينفع. Walakin Nnabi صلى الله عليه وسلم yella yesɛa, amek i qqaren akkagi tura, yeɛni, yesɛa azal-is, yesɛa azal-is. Axaṭer lḥaǧa yesɛan azal, mačči lmeɛna-is ad tɛebdeḍ. Yak akka. Wagi amr waḍeḥ. Lǧameɛ-agi yesɛa azal neɣ yesɛa? Yesɛa. Yesɛa azal. Ur tettaǧǧaḍ ara yiwen, matalan, ad yessames seg-s. Ha? Nnabi صلى الله عليه وسلم yeqqar-d win ay icerken di nnaḍafa-ines, ad s-yebnu قصور في الجنة. ولكن لا يعني belli kini ɛebda aẓru-agi neɣ ɛebda lǧameɛ-agi neɣ kada. La. Lmeɛna n wannect-agi yuḥtaram, fa Ṛebbi yeẓran lmeɛna-ines. Mi d-kksen Lḥaǧer Laswad-nni, mi ruḥen ad t-rren umkan-is, daxel n Lkaɛba, yeɛni, yella, amek i qqaren akkagi tura, lxilaf gar lqabail n Qurayc. Kul yiwet ad s-teqqar d nekkini, tayeḍ ad s-teqqar d nekkini, mbeɛd nnan-as win ad d-ikecmen si tewwurt-agi i d-ittawin ar Lkaɛba, neqbel ad yili d lḥakem. حكمناه. Hadi, amek i aɣ-d-yenna, neqbel. فأول من دخل هو النبي صلى الله عليه وسلم. Tagi من علامات النبوة. Tagi mazal yuɣal Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم d ṛṛasul, mazal. 35 sna di leɛmer-is. Fa inna-yasen, isehel, ikkes-d abernus-ines, isers-it, yerra aẓru-agi di tlemmast. Inna-yasen kul qabila ad d-yas yiwen ṛṛa'is-ines, lmumtel, ad yerfed deg yiwet lǧiha. Akkagi kul yiwet lqabila ad terfed, ad t-nerr umkan-is. Akkagi ad cerkent ukelli tuddar n Qurayc. Yakk lqabail ad cerkent, ad awint, amek i qqaren akkagi tura, cwiya, yeɛni n lfayda, neɣ amek i qqaren akkagi tura, في وضع الحجر الأسود إلى مكانه. Akkagi cerken, fa Nnabi صلى الله عليه وسلم yefra lxilaf i yellan gar lqabail i yewwḍen ar umennuɣ. عند بعض العلماء nnan-ak yewweḍ ar umennuɣ. Yeqqim akken Nnabi صلى الله عليه وسلم mi d-yettaẓ aseggas wis 40. Aseggas wis 40 di tudert-is. Netta iḥekku-d ɣef iman-is, yenna-d, عندما يعني ad d-yettaweḍ ad yesɛu 40 سنة, yebda iḥemmel lɛuzla, iḥemmel ad yeqqim weḥd-s. Dinna i yebda yettruḥu ar yiwen n yiffir, yiwen n lɣar, ɣar Ḥira. Yettruḥu, yettɣimi yiwwas, yumayen, 3 ayyam. Yettawi ayen yečč i wakken ur d-yettuɣal ara. Ad yeqqim din, ad yens din. ويتفكر. Yettxemmim, yeɛni, amek i qqaren akkagi tura, amek ad neɛbed Ṛebbi عز وجل. Allah عز وجل, acu ṣṣifat i yesɛa. Kadalik, nnan-d lɛulama yerwel ɣef بعض المظاهر, kra n lumuṛ i xeddmen akkagi di lǧahiliya, tama n Lkaɛba, am عبادة الأوثان, ɛebden akkagi laṣnam irkelli, fa Nnabi صلى الله عليه وسلم ur iḥemmel ara annect-agi si zik-is. Fa tagi d tamezwarut. Tis snat, mi d-yewweḍ qrib 40 sna, yella yeqqar-d, yettwali rru'ya, targit. Ama yargu, ṣṣbeḥ ad d-teffeɣ akkenni, swaswa. Yeɛni amzun Ṛebbi ad t-yettkerrim. Ay yettkerrim Nnabi صلى الله عليه وسلم uqbel ad yuɣal d Nnabi. Fa yenna-d: كلما رأيت رؤيا إلا جاءت مثل فلق الصبح. Yella kul ma iwali targit akkagi, ṣṣbeḥ ad yeḍru ayen akken i iwala. Akken i swaswa i tḍerru. Fa إذن حبب إليه الخلوة، العزلة، وكان يرى رؤيا وتأتي مثل فلق الصبح. Snat-agi d ɛalamat nnubuwa. Ɛalamat nnubuwa. Fa Nnabi صلى الله عليه وسلم yeqqim akken arami في إحدى الليالي. Yiwen, yeɛni, yiwen n yiḍ, yiwen n wussan, deg wussan-nni, yezzel Ǧibril عليه السلام وعمره 40 سنة. إذن mi yeqfel 40 sna, inzel-d fell-as Ǧibril عليه السلام. Inzel-d abrid amezwaru, طبعا, القصة معروفة, yenna-as: اقرأ. فقال: ما أنا بقارئ. Yenna-as: اقرأ, ɣer. Yenna-as Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم: ur ɣriɣ ara. Nekkini ur ɣriɣ ara, leɛmer i ɣriɣ. Ur ɣriɣ ara, nekkini ur ɣriɣ ara. Yenna-as: اقرأ. Wis tlata, yenna-as: اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم. الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. Yewwi-as-d layat xemsa من سورة العلق. Tigi d timezwura i d-inezlen ar Nnabi صلى الله عليه وسلم. Lɛulama qqaren-d: أصبح الرسول نبيا بإقرأ, yuɣal d Nnabi. وأصبح رسولا بيا أيها المدثر قم فأنذر. Axaṭer acu d-inezlen mbeɛd? Yeqqim lwaḥy, amek neẓra, amek nwala, 6 chur ur d-inzil ara. Arami Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم icukk acu yexdem. Yeɛni, twali ɣef ayɣer i iɛeṭṭel lwaḥy ur d-inzil ara. U aṭas n imusnawen i d-icerḥen ɣef ayɣer iɛeṭṭel. Llan kra d-yennan bac kan ad yetأkked Ṛṛasul belli d Nnabi. Le temps, yeɛni, de réflexion, ad ixemmem, ad iseqsi, ad iwali. U ḥaqiqatan, akka i yexdem Nnabi صلى الله عليه وسلم. Tewwi-t d'ailleurs Xadiǧa, tewwi-t ar Waraqat bnu Nawfal, i wakken ad s-tini acu takagi wagi. Acu s-d-yenna? Wagi la yessen Linǧil. Ini-as wagi d lwaḥy i d-inezlen ɣef Musa, i d-inezlen ɣef Muḥemmed. Ini-as d'ailleurs, ukan ad qqimeɣ asma, yeɛni, wagi tewwi-t ɛla kulli ḥal, المرة الأولى، يوم، يعني، يبعث، يعني، رسولا كذا كذا، di Lɛica, ini-as ad amneɣ s-yes. Ɣef wagi i d-qqaren aṭas lɛulama belli Waraqa bnu Nawfal من المسلمين. Xaṭer-nni yenna-yas wagi d lwaḥy. Fa netta آمن بالنبوة. Walakin risala mazal. L'aya tis snat i d-inezlen, acu-tt? Beɛd, يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر. Tnezlet-d l'ayat anda النبي أصبح رسولا. Ɣef wagi lɛulama qqaren-d محمد صلى الله عليه وسلم أصبح نبيا بإقرأ، وأصبح رسولا بيا أيها المدثر قم فأنذر. Yefka-yas tura Ṛebbi l'amr i wakken ad yebdu ad yedɛu medden. Zik d nnabi kan. Idan ma yuɣal yiwen yefka-yas-d Ṛebbi risala, yenna-yas ruḥ belleɣ, yuɣal d rasul. فالنبي صلى الله عليه وسلم أصبح نبيا ورسولا. Akkagi yeɛni mi yella yewweḍ 40 سنة. فبدأ النبي صلى الله عليه وسلم يدعو، yedɛa حوالي 3 سنوات، 3 iseggasen. Ay yedɛu سرا، سرا، bla ma yeɛni ɛelmen di medden akka. Axaṭer Ṛebbi inzel-d ma d l'aya nniḍen, yenna-yas: وأنذر عشيرتك الأقربون. Yeɛni yenna-yas: bdu si lɛaila-inek. Ur ttruḥu ara ad txedmeḍ akkinna, keččini lɛaila-inek ur ten-tedɛiḍ ara. Idan dɛu tameṭṭut-ik, dɛu dderya-inek, dɛu wigi k-yettilin, dɛu ɛemmi-k, dɛu kada. Ila, idan Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yebda ay yedɛu, amek i qqaren akka, الأقرب إليه. Wigi iqerben kan mliḥ, mliḥ, mliḥ ar ɣur-s, ameddakel iqerben ar ɣur-s, Abu Bakr Ṣṣeddiq. Ɣef wacu-agi netta من أوائل i yumnen. Mmi-s n ɛemmi-s, Ɛli ben Abi Ṭaleb, Zayd i yellan ixeddem, iṛebba-t-id Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم. زد على ذلك خديجة رضي الله تعالى عنها. D wigad-agi d imezwura i yedɛa Nnabi صلى الله عليه وسلم. Yeqqim ay yedɛu akkagi سرا, cwiya cwiya, yettemlili akked-sen Nnabi صلى الله عليه وسلم deg uxxam mu qqaren Waraqa ibn al-Arqam, بيت أبي الأرقم ابن الأرقم. Yella yettemlili akkagi سرا. Yeffeɣ axxam-agi, yeffeɣ si Mekka, bla ma walan-t-id Qurayc. Yettemlili akkagi, yedɛu-ten, yettak-asen-d l'ayat i d-inezlen fell-as, yeqqar-asen acu-t liman, acu-t lɛibadat, amek, acu lumur ilaq ad ǧǧen, الأمور المحرمة، الأمور الواجبات، واجبات، الفرائض، طاعة الوالدين، الصبر، عدم الكذب. La yettak-asen-d mu qqaren بعض الأخلاقيات، صلة الرحم، النفقة، ila yettṛebbi-ten ɣef ssulukiyat yelhan, yeqqar-asen ilaq ad teǧǧem ayen n diri. Akkenni لمدة 3 سنوات, armi nnan-d lɛulama قارب عدد المسلمين والمسلمات 40. Armi wwḍen lɛadad-nsen حوالي 40. S irgazen akked tlawin. 40 lɛadad-nsen. Mbeɛd Nnabi صلى الله عليه وسلم, inzel-d Ṛebbi عز وجل fell-as l'aya anda s-yini tura: بلغ الدين i medden merra. فاصدع بما تؤمر. فاصدع بما تؤمر. D ddalil belli Ṛebbi عز وجل yenna-as tura ilaq ad tessawḍeḍ risala-agi ar medden merra. Mačči ar wigad i k-yettilin kan, la, tura ilaq ad tessawḍeḍ. Akken i yebda Nnabi صلى الله عليه وسلم ddeɛwa-ines, ay yedɛu, ay yedɛa, yeɛni, armi aseggas wis 10 n ddeɛwa, طبعا, anda yesɛa 50 سنة. Akken i ikemmel Nnabi صلى الله عليه وسلم, وكان يحميه أبو طالب. Abu Ṭalib-agi, ma teɣreḍ lḥayat-ines, yezmer ma tekfuḍ yemmut, yezmer ad tettruḍ. Ɣef ayɣer? Ad d-tiniḍ, subḥan Allah, Abu Ṭalib-agi yugi ad yekcem di ddin islami, u Nnabi صلى الله عليه وسلم wi t-yeḥman. Iḥma-t Abu Ṭalib. Asmi ttruḥun ɣur-s, qqaren-as: "Ya Abu Ṭalib, ini-as i mmi-s n gma-k ad yeqqim ur ihedder ara, ini-as ad يكف عن الكلام كذا." Ini-as: "Ala, mmi-s n gma-agi ixeddem lḥaǧa yelhan." Mi ffɣen, ruḥen Qurayc, ruḥen, as-ini: "Ya Muḥemmed, balliɣ." As-ini: "Ruḥ ini-d ayen i k-d-yenna Ṛebbi." Iqqar-as: "Wallahi, la in بقيت حيا, ulac win akka yamuss akka, ulac win akka yennal, ما دمت حي." Ma yella aql-i akkagi ur mmuteɣ ara, ulac win ad d-yaẓen ar ɣur-k. Ɣef wacagi asmi, yeɛni, أزواج النبي صلى الله عليه وسلم seqsant على ما أظن Ɛica, tenna-yas: "Acu ass yukli yet'athar mliḥ fell-ak?" Yenna-yas: "Asmi yemmut Abu Ṭalib." Tenna-yas: "Ɣef ayɣer?" Yenna-yas: "Axaṭer ما نالت مني قريش حتى توفي أبو طالب." Yenna-yak: "Leɛmer tɛeddan fell-i Qurayc armi asmi yemmut ɛemmi-s Abu Ṭalib." Asmi yemmut, dinna nnan-d tura nezmer ad nexdem amek i nebɣa li Ṛṛasul Muḥemmed صلى الله عليه وسلم. Idan akkagi كان يحميه armi yewweḍ ssin, leɛmer n Nnabi صلى الله عليه وسلم 50 سنة. 10 سنين i yedɛa. فماتت أولا خديجة رضي الله تعالى عنها، ومات كذلك عمه أبو طالب. فلما مات أبو طالب وماتت خديجة، سمى الرسول ذلك العام عام الحزن. Aseggas-nni, aseggas n leḥzen. Aseggas-nni d aseggas n leḥzen ɣef Nnbi صلى الله عليه وسلم. Axaṭer qqaren lɛulama, Abu Ṭalib yella yettḥuddu-t di berra. Di berra, ad yeffeɣ ad yedɛu, yettḥuddu-t. Xadiǧa tella d tamensis, tettak-as lquwa daxel deg uxxam-is. Yiwen daxel, yiwen di berra. Yemmut win n daxel, yerna, neɣ tin n daxel, yerna yemmut win i t-ittḥmin di berra. فسمي بعام الحزن. وربما lḥikma i d-nnan imusnawen ɣef ayɣer, nnan-d i wakken Ṛebbi ad d-yini belli d Ṛebbi i t-iṛebban, d Ṛebbi i t-iḥman ṣṣeḥ, d Ṛebbi i d kulci-ines. Abu Ṭalib xas iḥmi-t, walakin yemmut uqbel ad yekfu Nnabi صلى الله عليه وسلم ddeɛwa. Xadiǧa i yumnen s-is tamezwarut, yewwi-tt Ṛebbi عز وجل ar ɣur-s, uqbel ad ikemmel Ṛṛasul risala. I wakken ad yeqqim Nnbi صلى الله عليه وسلم weḥd-s, yekkes-as yakk ugad i s-ittilin, mi s-yekkes baba-s, yerna yekkes-as yemma-s, 6 iseggasen di leɛmer-is, yekkes-as jeddi-s, 8 iseggasen di leɛmer-is. Mbeɛd, asmi yesɛa 50 sna, yebda ddeɛwa, 10 سنوات فقط, yekkes-as ɛemmi-s, yerna yekkes-as tameṭṭut-is. Yeqqim-d Nnbi صلى الله عليه وسلم weḥd-s. Ɣef wagi i d-nenna, سماه الرسول عام الحزن. وعمه, yella yettruḥu Nnbi صلى الله عليه وسلم daymen ar ɣur-s. Yeqqar-as: يا عماه، قل لا إله إلا الله تنجيك يوم القيامة. Ini-d لا إله إلا الله, Ṛebbi, yeɛni s tagi ad k-id-issufeɣ si times. Ma yekcem-ik, ad k-id-issufeɣ. قل لا إله إلا الله. Walakin رفض. Yeqqar-as acu: وماذا تقول عني العرب؟ Ad yecɛur d lxiyana. Amek teǧǧiḍ lejdud-ik, teǧǧiḍ ayen tabaɛen ddin n Ɛebd Lmuṭalib. Amek akka teǧǧiḍ akkagi ddin-inek n lejdud, ad tetebɛeḍ ddin ajdid? Ɣef wannect-agi, إذن لم يدخل في الإسلام ولم يسلم. إذن deg useggas-nni, إذن الذي سمي بعام الحزن, Nnbi صلى الله عليه وسلم, Qurayc بدأت تؤذي, الإيذاء-nni akk ssufɣen-d akk icaren-nsen, amek qqaren, ixemmem Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم weḥd-s, yenna-as ad ruḥeɣ ar yiwet lqabila meqqaren Ṭaif. Ṭaif-agi tusa-d, yeɛni, tebɛed cwiya ɣef Mekka Lmukarrama, حوالي 80 kilomètres. Yewwi akked-s Zayd, i d-irebba, yeffeɣ ar Ṭaif. Walakin di Ṭaif-agi, yeɛni, kter n Qurayc i s-xedmen. Wten-t-id s iẓra, jerḥen-t-id, feǧren-t-id, alammi d-inzel Ǧebril, مع ملك الجبال, yenna-yas: يا محمد، الله, yeɛni, efk-iyi-d ttesriḥ, ma tebɣiḍ sin lǧibal, llan sin lǧibal, sin idraren imeqqranen, yeɛni lqawm-agi n Ṭaif, Taqif, ad ten-snegreɣ ɣef tikkelt. فالنبي صلى الله عليه وسلم برحمته وعفوه, yenna-d: اللهم اهد قومي فإنهم لا يعلمون، إنما أريد أن يخرج من أصلابهم من يعبد الله ولا يشرك به شيئا. Yenna-yas: ala, nekk tmennaɣ Ṛebbi ad amnen wigad-agi, ad uɣalen ad weḥden Ṛebbi عز وجل, u akka i yeḍra. Uɣal tumen yakk Qurayc, tumen Ṭaif, umnen akk tuddar-nni d-yezzin Lkaɛba Lmucarrafa s ṛṛeḥma n Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم. Mi d-yuɣal إذن si Ṭaif, yeɛni yeqqim-d بعض الشهور العلماء di Mekka Lmukarrama, alammi teḍra معجزة الإسراء والمعراج. Tagi كرامة, Ṛebbi yebɣa ad ikerrem Nnbi صلى الله عليه وسلم, yewwi-t, yeɛni, من بيت الله الحرام إلى بيت المقدس القدس، ثم أعرج إلى السماء، السماوات السبع. Yewwi-t Ṛebbi عز وجل كهدية، كتسلية، كتخفيف, ad s-ixfef cwiya ayen i yettucan Nnbi صلى الله عليه وسلم, خاصة المصائب, snat lmuṣibat timeqqranin, yebɣa ad t-id-iɛewweḍ Ṛebbi عز وجل, yewwi-t ar ɣur-s, yewwi-t ar ɣur-s, iwala-yas-d lǧenna, iwala-yas-d ما فيها, yehder yid-s, فرض عليه الفرائض, yenna-yas-d ayen ilaq ad texdem lumma-ines, iwala-yas-d, yeɛni, ayen ilaq ad yexdem, ad texdem lumma-ines, فهو, yeɛni, معجزة. فكان النبي صلى الله عليه وسلم، يعني، يخفف fell-as cwiya المعاناة. وقد أسري وأعرج في اليقظة، mačči d targit, في اليقظة، وكذلك أعرج، yuli ar yigenwan, sebɛa yigenwan, alammi yewweḍ Sidraт Lmuntaha, s lǧetta-ines, wa ṛṛuḥ-ines, mačči s ṛṛuḥ-ines kan, أبدا. الروح ليس بالمعجزة، المعجزة ilaq ad tili s الجسد والروح وفي اليقظة، mačči d targit. Yewwi-t إذن Ṛebbi عز وجل ar ɣur-s, yesqerreb-it-id ar ɣur-s, yehder amek i d-nenna. ثم عاد في نفس الليلة الرسول صلى الله عليه وسلم إلى مكانه، akkagi. ثم بعد المعجزة الإسراء والمعراج، ikemmel Nnbi صلى الله عليه وسلم yeqqim armi wwḍen 13 iseggasen di Mekka Lmukarrama. dinna yefka-yas-d Ṛebbi liden i wakken ad ihujer amekkan-agi n Mekka, axaṭer-nni wigad i yumnen d wigad-nni kan, ur yettɣimi ara Ṛṛasul sallam, ulac lfayda aṭas. Ɣef annect-agi yefka-yas-d liden n Ṛebbi ɛezza wa jall i wakken ad ihujer ar yiwet n tmurt, iweṣṣef-as-tt-id Ṛebbi di lmanam-ines, belli llant deg-s kra n ccǧur n ttmer, belli llant deg lqaɛa d taberkat, kra n idurar. Iwala Ṛṛasul sallam à peu près acu-tt, mbeɛd yenna-yasen: لقد، يعني، أوحي إلي أن نهجر إلى مكان، إلى مدينة معينة. U Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yeẓra belli d Lmadina Lmunawwara i yesɛan, am yeqqaren, ṣṣifat-agi. Yeǧǧa-d di Mekka Lmukarrama Ɛali, Sayyidina Ɛali, mmi-s n ɛemmi-s n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, Ɛali ben Abi Ṭalib, yenna-yas ad terreḍ akk lamanat i yellan ar ɣur-i. Fa Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, النبي الأمين, ur yezmir ad yawi taɣawsa n lmucrikin, wala taɣawsa n wigad ur yuminen ara. Fa Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ḥariṣ kull lḥers i wakken ad yerr lamanat i bab-is. Kul lamana ilaq ad taweḍ ar bab-is. Ɣef annect-agi yeǧǧa-t-id, yefka-yas lqa'ima, yenna-yas: wagi atan acu d-yeǧǧa ɣur-i, atan wagi iṣurdiyen, wagi d taɣawsa, wagi d lḥaǧa, ad tawiḍ akk wigad-agi ad t-terreḍ i bab-is. Ur yeẓra ara Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ربما ad d-yuɣal, وربما ad d-yettuɣal, ربما ad yemmet. ولكن الأمانة لابد أن ترجع كما قال الله عز وجل في القرآن الكريم: وأدوا الأمانات إلى أهلها. Mbeɛd Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ihujer akked ameddakel-is, yeɛni, akked, yeɛni, i iɛac, i yumnen s-yes, i t-iṣeddqen, وهو أبو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه. Yewwi akked-s kadalika yiwen lxadim, Ɛamir ben Fahira, yewwi kadalika akked-s kadalika Ɛebdellah ben Araqiṭ, i asen-d-iwali abrid i wakken ad iruḥ ar Lmadina Lmunawwara. Fa Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam deg ubrid yeffeɣ, mbeɛd yeffer, amek i d-nenna, yiwen n lɣar, yeqqim 3 ayyam, ma ɛeddan lmucrikin, wwḍen armi d amkan-nni, walakin Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam حماه الله وحفظه في الطريق, u deg yiffir-agi, di lɣar-agi, iḥfeḍ-it Ṛebbi ɛezza wa jall s lmuɛǧiza-ines, ur t-walan ara lmucrikin, uɣalen-d, u Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yeɛni, ikemmel abrid-is, akked Abu Bakr Ṣṣeddiq, صاحبه وخليله. Alammi yewweḍ ar Lmadina Lmunawwara, yebna uqbel ad yekcem yiwen n lǧameɛ amezwaru, ثم yekcem, wa lɛulama qqaren-d: دخل النبي صلى الله عليه وسلم المدينة يوم الاثنين 12 من ربيع الأول, yeɛni amzun ass-nni d-ilul. نفس اليوم, deg wass i d-ilul, i yekcem ar Lmadina Lmunawwara. U Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yeqfel 53 iseggasen di leɛmer-is mi yekcem ar Lmadina Lmunawwara. Yeqqim di Lmadina Lmunawwara, Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yedɛu, ay yedɛu kadalika ɣer ddin, ay yettkewwin ddawla, ay ixeddem tagmat gar Laws u Lxazraj, ay ixeddem lmuɛahada akked Iwdayen, yexdem, iṣeggem amkan mliḥ mliḥ n Lmadina Lmunawwara, d ddawla i yesɛan lḥudud-ines, yesɛan tilisa, irkelli yerṣa Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam tamurt amek ilaq. Ama wigad i yellan daxel, ama gar snat lqabail lmeɛrufa, fa Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam mbeɛd yetferreɣ, ay yedɛu kadalika daymen ar ddin islami, axaṭer mačči kulli ahl Lmadina llan d inselmen, llan inselmen, walakin llan wigad ur yuminen ara, u llan Iwdayen kadalika di Lmadina. Yeqqim akken Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam 10 sanawat, wa lɣazawat i yexdem Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yeɛni amek i qqaren akkagi, lgirat i yexdem, l'aɣlabiya llant berra n Lmadina, ssebba-nsent l'aɣlabiya, yakk, en grande majorité, imma usan-d ad t-id-hajmen, am ɣazwat Laḥzab, am ɣazwat Uḥud, am lɣazawat nniḍen, am xyanat, lxiyana, xedɛen, am Iwdayen i ixedɛen, Bani Qaynuqaɛ, Bani Naḍir, wa Xaybar, wigad-agi xedɛen. Ad yexdem Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam littifaq, ad iɛeddi cwiya littifaq, mbeɛd ad xedɛen. Fa Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam iḥareb-iten, ɣef lajal lxiyana, fa Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yeɛni, yerfeḍ i wakken ad tili lxiyana. Akkenni i yeqqim Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam idan 10 sanawat, wa yedɛu, alammi yefteḥ Ṛebbi ɛezza wa jalla ɣef ifassen-is fatḥ Mekka, aseggas wis 8 min hijrat Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ikemmel kadalika tlata n lmunasabat, ad nwali rubbama ma d-nuɣal ar ssira, wa hiya ɣazwat Ḥunayn, wa Ṭṭaif, wa Tabuk, ثم usan-d lwufud, kecmen aṭas ar ddin lislami afwajan. Fa Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, كما يروى في كتب السيرة، yemmut على عمر 63 سنة, i leɛmer-is 63 sna i yemmut Nnabi صلى الله عليه وسلم. ومات يوم الاثنين كذلك ربيع الأول, mačči 12, بداية. قال العلماء مطلع ربيع الأول، يوم الاثنين 12 من ربيع الأول. ومات في بيت, deg uxxam neɣ di texxamt n السيدة عائشة رضي الله تعالى عنها، ودفن, yemḍel di texxamt-agi, deg uxxam-ines anda tella Ɛica رضي الله تعالى عنها. Yessared-it Ali ben Abi Talib رضي الله تعالى عنه مع mmi-s n ɛemmi-s nniḍen, Lfuḍayl ben Ɛebbas, Lfeḍl ben Ɛebbas. Wa mi t-yessared akkenni, illa كان يقبله، يعني ويبكي ويقبل النبي صلى الله عليه وسلم. Ẓẓullen fell-as lmalayka, وعلى رأسهم جبريل عليه السلام، ثم lehl-ines, axxam-is, ẓẓallen, u limam dayman ad yili d argaz, tilawin si deffir, ثم kecmen-d أفواجا أفواجا الصحابة، فصلوا على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Tagi, yeɛni, muxtaṣar newwi-tt-id, amek i qqaren akkagi tura, ɣef حياة الرسول صلى الله عليه وسلم, wagi d aḥric amezwaru. Ncallah di yawm thulatha ad nkemmel aḥric wis sin, ljuzʼ wis sin, dayman ɣef حياة الرسول صلى الله عليه وسلم. Wagi newwi-d la biographie, newwi-d lḥayat-ines. حياة الرسول صلى الله عليه وسلم، اختصرناها قدر الإمكان، وندعو الله عز وجل أن يوفقنا لما يحبه ويرضاه. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. جزاك الله خير.